Spet ste predelač. Gašpar! Spet gor! Ajde, široko, široko. To, pa, naprej, na njo, na njo! Okej. Ajde, kdo je prvi? Aleks, ti si prvi, trdej. Okej, z nogo si vzem. To ja, žiga. Odaj, bliže, Aleks, bliže noter. Ajde, bliže, da lahko sodelujeta. Pej! To Nikola, okej, pete gor. Ajde Jure! Žiga, pet k njemu! Prej razmišljaj! Že, ponud se tam, no! Ni sam, leti. Ajde, Aleks, gor! Pet, Aleks! David! Ajde, Nec, bliže! Bliže, Nec, rej, igralca! Še! Okej, počakaj, ajde. Aleks doma. Dej, Aleks! Dej, vzeti! Ajde, više ti. Kenan, pa Nec, malo više pa skok dobiti, ajde. Dej. Bravo, v redu. Prid pred njega, no neki se ostavljati pomagati s tem nogam.
Ajdin, daj široko pet. Nemo nutrintno, široko ga. Ajde, po žogo, Kenan, po žogo! Kenan! Ne daj mu, če ne pride, hej! Kenan! Ne skrivaj se, pet po žogo! Ajde zid, kdo je tam, Aleks? Pet v zid, pet v zid! Tarik. Tarik. Pa ne največji v zid, hej! Handball, Kenan, pet skakat noter, Aleks v zid! Drž igralce, drž igralce! Ajdin, pred njim, ajdin! David, pet više, David. David, gor, še gor. Ajde zraven, vezisti, Nikola, pet zraven. Dej, Aleks, dej, Aleks. David, ajde! Ajde, Nikola, ajde, Nikola. To ja. Ajde, blok! Dej, Nikola, ajde! Aleks, dej! Centar. Pet proti žogi, jon, ajde! Čus! Zdaj, sprejem, pa pet naprej. Ej, Aleks, David, bolj živo moramo iti, bolj agresivno, in proti žogi, in odkrivanje. Ajde, David, čez, David. Komu da dam? Ja ne njim! Druga. Evo Čuža. Da. Skupaj zdaj, ajde. Ven! Pazi drugo, Ajdin, pazi drugo, Gašper igralc! Čak, uzmu se vrti. Gdje nam,
Evo druga. Okej, Nikola, u redu. Evo Maksa, takoj Maksa. Bliže, Ajdin, bliže. Okej, Nikola, proti autu ga usmjeraš. Ajde, Ajdin. Tako. Pet mim, ajde. Igra. Še, Nikola. Super. Še imaš. Bravo. Dej Ajdinu, treći. Super. Kašpar, še se otkri. Dobar, Nikola. Zeleni, ajde. Veći. Dobar, Kenan. Offside, ej. Pa Nec, Šurlando. prit, Timotej, put nam je Grbišera. Nec, prit. Daj, Rišan. Bravo, Žiga. Šurlan, kam? Bliže, Ajdin. Pet čubrilo prva nut. Super, Aleks. Joj. Dej, Gašpar, pošliš ga. Ajdin, otkri se spet. Типа neki kot, daj da ne obi, da ne me podaj bil. Dej, David, dej. Dej, Kenan, prvi si, če si tam. Obrn, vračaj, še vračaj. Čoža glej, no če lahko daš. Evo, čubrilo, takoj. Čubrilo je! Panavan! Bravo, Jure. Normalno čov dođi. Aleks, bliže, Aleks. Gdje, David? Panavan, sti normalan. Kenan, više, Kenan. Tam ti je tleno. Kuba, rej. Žiga, mirno. Dejan, igra, ajde. U žogo, Kenan. Mark! Prid! Ajde, Aleks, nagreni stvar. Ajde, u redu, više pejte. Probaj, prestavite igro malo više pa igrati. Ajde, dej malo probajte, ajde. Nikola, gor. Ajde, dej žogo, dej. Odlično, bravo. Tako, ja. Pa pet na drugo. Okej. Pazi, ajde. Kenan, s njim.
Anže, stran od sredine jo peleš, ne notar. Ajde Alex, ajde Alex, ajde! Ne, para. Daj Žiga, otkri se! Pa ja, pa daj malo moči v žogo, ej! Tako. Ajde Alex, pet mjesta. Ajde, dej, pet više Alex. Stavi ti isto više. Ne, pa to može biti. Ajde, med 3 mečaš, ajde, dej tukaj sigurno može. Dej Kenan, dej! Tako, ajde Timote. Ajde Jure! Skoč! Bravo! Koliko igramo? 40. Dej David, še! To! Okej, ajde, šut, bravo. Janko, kdo ti kaj hoče, daj povej mi, kdo ti kaj hoče. Kenan nazaj, Kenan! Ajde, dej, pa igraj, otkrivaj se, Kenan! Dobro, pet gor! Red se obrne! Ajde, više, Ajdin! Mira, pelje, prvat mač. Ajde, inspirao nogo. Ajde, pusti na sranju, pa te nema stane. Daj kresem po njeno. Ajde, David, već bo žogo. Modri, albin, parno plin. Bravo. Ajde. Ajde, David! Jojan, že, Peljo. Super. Okej, odlično. Še sodelujem, že. Kar bod gor. Dajmo jo. Okej.